بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين أما بعد قال المؤلف رحمه الله تعالى السادس ada pun yang keenam dari pembatal-pembatal keislaman yaitu manis ah. barang siapa yang mengolok-olok barang siapa yang mengejek menghina bisyai'in terhadap sesuatu min dinillahi dari agama Allah jadi dia menghina agama Allah Subhanahu wa ta'ala mengambil agama Allah Subhanahu wa taala sebagai bahan tertawaan sedikit pun au sawabihi ataukah pahala pahala yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala dia remehkan dia hinakan dia ejek dia anggap itu sebagai lelucon au iqabihi atau kasiksanya Allah Subhanahu wa taala kafara maka dia kafir wa dalil qawluhu ta'ala dan adapun dalilnya adalah firman Allah Subhanahu wa taala qul katakanlah abillahi apakah terhadap Allah wa ayatihi dan ayat-ayatnya wa rasulihi dan rasulnya kuntum tastahzi'un kalian olok-olok kalian ejek la ta'tadhiru ta jangan kalian meminta atau mengambil alasan beralasan kafir tum, sungguh kalian telah kafir ba'da imanikum setelah kalian beriman Yang keenam dari pembatal keislaman ini yaitu mengolok-olok agama Allah Subhanahu wa taala atau yang berkaitan dengan agama Allah Subhanahu wa taala. Tujuannya untuk menghina atau merendahkan Yang dimaksud di sini mengolok-olok sama halnya mengambil sebagai bahan tertawaan ataukah ya, memang menggunakan perkataan-perkataan yang merendahkan agama Allah Subhanahu wa taala. Ya, kalau kita di Bugis biasanya kalau kita sebutkan tentang ancaman Allah atau nerakanya Allah Subhanahu wa taala. biasa nal Bali, maka boleh Kita sebutkan tentang ancaman Allah tentang neraka biasanya yang dijawab oleh mereka sama mu boleh. Ya, apakah kamu sudah ke sana ke neraka dan itu biasanya kita dengar kemudian kita sebutkan tentang pahala yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala kita sebutkan tentang surga Dan ini bahaya ini. Kembali lagi pada perempuan. Biasanya kalau suaminya menyampaikan tentang poligami. Yaro biasanya eh, diambil sebagai jawaban. Apalagi misalnya kita katakan bahwa surga balasannya. Kemudian di, mereka mengatakan lebih baik saya tidak masuk surga. Ya, banyak ini kan. Lebih baik saya tidak masuk surga. Lebih baik saya masuk neraka. Ya, Jenawat tak masuk surga. Ya, Cuba bayangkan bagaimana mereka menjual akhirat dengan perkara dunia. Allah mengatakan: Ulaikal ladhin ashtraul hayat adunia bil akhirah. Mereka adalah orang-orang yang membeli dunia dan menukarnya dengan akhirat mereka. Laika alladziina ishtaraw dhalaza laika alladziina ishtaraw alhayata ad-dunya bil akhirah fala yukhaffafu 'anhum al'adzab. Maka tidak akan diringankan baginya azab siksa wala hum yunsarun dan mereka tidak akan ditolong. Ya, mungkin nanti bisa dicari, ya. Jadi, setelah ini, nanti ada, ada tugas untuk mencari mungkin minimal tiga yang sering terjadi di sekitar kita, di mana mereka, atau ya, eh, pada poin mana sering terjadi, atau kita cek dari syirik seperti apa penyimpangannya. Kemudian eh, Yang kedua Tawassul yang dilarang seperti apa Istihza Mengolok-olok agama Allah Seperti apa ini banyak ini. Ya Misalnya waktu kecil eh, ada biasa kita dengar nabi apa namanya nabi durandurang ya itu di antara bentuk penghinaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada nyanyiannya itu. Dan beberapa faedah yang bisa kita ambil dari ayat ini, kul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Karena sebab turunnya ayat ini yaitu sekelompok orang yang kemudian membicarakan tentang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa mereka mengatakan orang yang paling orang-orang yang sangat mementingkan perutnya, kemudian yang paling penakut ketika di medan perang. Ya, mereka membuat menceritakan ya, tentang sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengolok-olok, ya, dan itu sampai kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan turunlah ayat ini. Kul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un Katakan apakah terhadap Allah ayat-ayatnya dan rasulnya kalian hina La ta'atadru Karena setelah itu setelah mereka tahu bahawa Nabi SAW mengetahuinya dan turun ayat ini Mereka datang dan menjelaskan alasan Bahawa mereka bahawa itu cuma apa namanya ya, Bahasa ataukah pembicaraan yang biasanya Dicerita kalau dalam perjalanan Untuk menghilangkan rasa jenuh dan seterusnya ya, Tapi bukan seperti itu Agama ini bukan untuk diambil sebagai bahan tertawaan Makanya Allah mengatakan Di dalam ayat ini Qada kafartum ba'da iman Yang tadinya beriman Karena mengejek agama Allah Menghina agama Allah Maka mereka kafir keluar dari agama Islam. Maka dalam ayat ini kita mengambil pelajaran yang pertama yaitu wajib memuliakan dan mengagungkan. Wajibnya mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa yang tanakkas ya, menghina mengurangi merendahkan Allah Subhanahu wa taala maka dia kafir. Barang siapa yang merendahkan Menghina Allah subhanahu wa ta'ala Maka dia kafir Kul abillahi Katakan apakah terhadap Allah Jadi siapa yang menghina Allah Subhanahu wa ta'ala Maka dia kafir Kita bahas ini bukan sedang Bukan berarti kita Yang mengkafir-kafirkan Tapi itulah makna dari Poin yang ketiga ini Kita mengkafirkan orang kafir Yang dikafirkan oleh Allah Yang kafir Kemudian di antara poin yang kita ambil dari ayat ini yaitu wajibnya memuliakan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang merendahkannya maka dia kafir. Qul abillahi wa ayati wa rasulihi. Siapa yang merendahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam maka dia kafir. Sama halnya dia membuat gambar menghina Nabi sallallahu alaihi wasallam atau mengucapkan sesuatu yang menghina Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Atau dia melakukan praktek di mana praktek perbuatan itu secara sengaja mereka hina Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam maka itu adalah bentuk kekafiran. Ya maka itu adalah kekafiran. Kemudian wajib ya, memuliakan Al-Quran. Siapa yang menghina Al-Quran? maka dia kafir. Kul abillahi wa ayatihi. Katakan apakah terhadap Allah dan ayat-ayatnya kalian olok-olok. Kemudian wajib memuliakan para sahabat. Termasuk barang siapa yang menghina sahabat, maka dia kafir. Sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena kita menghina yang dimuliakan oleh Allah. Subhanahu wa taala yang disucikan namanya di dalam Al-Qur'an yang disucikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam apalagi sahabat-sahabat yang dijamin masuk surga Abu Bakar, Umar, Utsman radhiyallahu anhum seperti yang dilakukan oleh orang-orang Syiah mereka menghina para sahabat itu masalahnya kita menghina orang-orang yang dimuliakan oleh Allah. Kita menghina orang-orang yang disebutkan keutamaannya oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dalam ayat ini juga kita memahami wajibnya memuliakan agama dengan seluruh ajarannya dengan seluruh pemahaman akidah ibadah dan muamalah bahkan yang diterangkan di dalam Al-Qur'an maupun hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang menghina agama Allah, maka dia kafir. Kemudian wajib ya kita memuliakan para ulama. Siapa yang menghina ulama? Karena ilmu, karena Al-Qur'an dan hadis dan pemahamannya dia menghinanya karena pemahamannya Maka ini termasuk juga perbuatan Yang akan mengantarkan kepada kekufuran Karena yang kita hina adalah Agama yang ada pada diri Ini bahaya ya. Makanya di situ pentingnya kita mempelajari agama Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai kita salat lima kali sehari semalam kita banyak melakukan kebaikan-kebaikan. Ternyata kita sudah jatuh jauh pada hal-hal yang membatalkan keislaman. Kalau Islam batal, batal semua. Batal semua amal perbuatan yang kita pernah lakukan. Jadi yang pertama adalah syirik, yang kedua tawassul yang dilarang, yang ketiga tidak mengkafirkan orang musyrik atau meragukan kekufuran mereka atau membenarkan cara beragama orang lain. Kemudian yang keempat, meyakini ada syariat yang lebih sempurna dari syariatnya Rasulullah SAW atau ada hukum yang lebih baik daripada hukum Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang kelima, membenci apa yang dibawa oleh Nabi walaupun dia kerjakan. Ya. Membenci ajaran agama yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Misalnya puasa. Mana kesi mau puasa ki di lupu-lupu ria Ya. Walaupun kemudian nanti dia itu berpuasa. Ya, agak sedih asal sempak aja. Ya, itu bahasa-bahasa yang menghina agama Allah Subhanahu wa taala serta yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. si dasar aja itu kita Korea leh. Ya, kemudian menghalangi kesempatan pengeli lokasi dan seterusnya. Bahasa-bahasa yang biasanya secara spontan diucapkan tapi ternyata itu menggugurkan amal. Mengeluarkan seseorang dari agama Islam. Hati-hati. Makanya ini penting kita pelajari dan kita sampaikan dengan cara yang baik ya bukan langsung oleh kafir itu dengan cara yang baik karena mereka tidak memiliki ilmunya jadi kita sampaikan dulu ilmunya tayyib itu yang keenam kemudian kita pindah pada yang ketujuh as-sabi'u Adapun yang ketujuh dari pembatal-pembatal keislaman yaitu as-sihru, sihir. Waminhu ya, Wa minhu di antara bentuk sihir itu as-sarfu. As-sarfu ini ya, bagaimana dia memalingkan, memisahkan. Ada dua orang, misalnya suami istri, dia melakukan sihir untuk memisahkan. Ada antara bos dengan bawahan supaya bosnya ini membenci bawahannya, dia melakukan sihir. Ya, karena urusan dunia, dia ingin mengganti posisinya misalnya. Kemudian antara ibu dengan anaknya atau bapak dengan anaknya ini biasa ada sihir. Ya. Seperti itu. Untuk memisahkan orang-orang yang berkasih sayang. Ini termasuk ya di antara orang-orang yang melakukan sihir itu tujuannya. Ya. Ma yufarriqu bihi bainal mar'i wa Jadi mereka melakukan apa yang bisa membuat atau memisahkan seseorang dengan pasangannya. Ini banyak. Bahkan kebanyakan sihir itu dilakukan untuk ini. Dan tidak main-main bahwa syaitan ini itu paling bersemangat untuk memisahkan orang-orang yang ya, berkasih sayang, terutama suami istri. Ini kerjaan paling besar Jadi biasanya itu kalau kita merukia, ya, mereka para jin ini mereka akan mengatakan bahwa ini kerjaan yang paling menguntungkan bagi mereka, yaitu memisahkan suami istri. Kemudian walatfu, walatfu ini ya biasanya juga kebanyakan dilakukan oleh orang untuk membuat orang itu suka. Jadi menyukai perempuan atau menyukai laki-laki atau supaya bosnya atasannya suka sama dia dan seterusnya ya dia melakukan sihir untuk itu wal atfu fa man itu contohnya ya ini disebutkan as-sarf wal atfu karena kebanyakan sihir itu dilakukan untuk ini apakah untuk memisahkan ataukah untuk membuat orang suka Pemanfaatlahu maka barang siapa yang melakukannya melakukan sihir. Jadi dia yang melakukan sihir dengan mantra-mantra tertentu atau dengan pengamalan-pengamalan tertentu dia lakukan auradhi bihi atau dia rida terhadap sihir itu. Dia suruh orang untuk melakukan sihir. Dia rida terhadap perbuatan itu. Kafarah, maka dia kafir yang melakukan sihir atau kaya memesan sihir itu kafir kedua-duanya kafir keluar dari agama Islam karena ulama menjelaskan bahawa sihir itu tidak terjadi kecuali orang itu melakukan kesyirikan sihir itu tidak terjadi kecuali orang itu melakukan kesyirikan kecuali dia menyekutukan Allah Subhanahu wa taala ya meminta bantuan kepada jin wa dalilu qawluhu ta'ala dalil bahawa orang yang melakukan sihir itu atau rida terhadap sihir itu kafir adalah firman Allah Subhanahu wa taala surah al-baqarah ayat 102 wa ma yu'alliman min ahadin dan tidaklah keduanya malaikat harut dan marut mengajarkan seseorang seseorang pun hatta yaqula ya sehingga mereka kedua mengatakan kedua malaikat itu innama nahnu fitnah bahwa kita ini hanyalah fitnah ujian bagi kalian. Fala takfur. Jangan kalian kufur dengan mempelajari ilmu sihir. Mempelajarinya. Coba bayangkan. Fala takfur. Jangan kalian kafir. Mempelajari apalagi kalau melakukan. Kalau kita baca secara keseluruhan ayat ini mulai dari awal ayat sampai akhir bahkan satu ayat setelahnya itu akan memberikan kesimpulan Bahawa betul-betul sir itu adalah kekafiran misalnya di awal ayat Allah mengatakan wattaba'u matatul syayatin wa ala mulki sulaiman wa ma kafara sulaiman ya dan mereka mengikuti apa yang dibacakan oleh syaitan dan ya sulaiman tidak kafir karena mempelajari atau mengajarkan atau melakukan sihir. Wa ma kafar Sulaiman, walakinna asyayatin kafaru. Kan tetapi syaitanlah yang kafir. Yu'allimuna an-nas as-sihr karena mereka mengajari manusia sihir. Hati-hati mana yang disampaikan dan itu ternyata adalah mantra sihir. Mantra sihir dia di termasuk kita mengajarkan ilmu sihir. Maka kafara rasulun walakinnasyayatin kafaru syaitan la yang kafir. Ya'allimuna annas as-sihr. Mereka mengajari manusia itu sihir. Ya, kemudian di akhir ayat ya. Allah mengatakan wa ya'lamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum Ya, dan mereka mempelajari apa yang memberikan mudarat kepada mereka dan sama sekali tidak memberikan manfaat. Walakad alimu dan mereka mengetahui. Ya. Lamanis tarahu bahwa siapa yang membelinya malahu fil akhir. Siapa yang melakukan sihir malahu fil akhir. Tidak ada baginya di akhir pahala. Gugur semua ini diantara dalil yang kuat bahawa sihir itu menggugurkan semua pahala dan tidak ada amalan yang menggugurkan semua pahala melainkan itu adalah kesyirikan atau kekufuran. Wala bi sama anfusahum malahu fil akhirati min khalaq. Tidak ada pahalanya di akhirat habis karena sihir. Wala bi sama anfusahum law kanu ya'lam. Dan sangat buruklah apa yang mereka beli atau apa yang mereka lakukan seandainya mereka mengetahui. Kemudian setelahnya itu di ayat 103, walau annahum amanu wattaqau. Seandainya mereka beriman. Ya, seandainya mereka beriman terhadap Al-Qur'an, terhadap Allah, terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam wattaqau dan mereka menghindari sihir dan hal-hal yang diharamkan oleh Allah, tidak mempelajari, tidak melakukan dan tidak ridha terhadap sihir itu. Wattaqau dan mereka takut bertakwa menghindari segala apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala la masubatum min indil khair. Pahala di sisi Allah itu lebih baik seandainya mereka mengetahui. Tapi sihir itu ada? Iya, sihir itu ada. Tapi semuanya terjadi dan memberikan dampak itu dengan ketentuan dan kehendaknya Allah Subhanahu wa taala. Bukan karena sihir itu, tapi karena Allah yang menghendaki. Sebab seandainya sihir itu yang memberikan Yang berkehendak Maka semua sihir itu akan terjadi Tapi tidak Tidak semua sihir terjadi Sihir yang terjadi berarti Sihir yang dikehendaki oleh Allah subhanahu wa ta'ala Kalau Allah menghendaki Irada kehendak Allah itu ada dua Ada irada syariah Apa yang diinginkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Dan disenangi oleh Allah Itu irada syariah seperti salat diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan itu dicintai oleh Allah tapi itu tidak mesti terjadi. Allah memerintahkan salat, apakah semua orang salat? Tidak. Dan di adalah ujian Allah Subhanahu wa taala. Dan ada iradah kaunia. Apa yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala dan tidak mesti perbuatan itu ketentuan itu sesuatu yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ini adalah apa namanya? irada kauniyah. Jadi apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala dan belum tentu sesuatu itu disenangi dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti misalnya kalau orang melakukan saya firman Allah SWT Zahar al-fasadu fil barri wal bahar Bima kasabat aidinas Telah muncul kerusakan di Daratan dan di lautan Disebabkan karena ulah tangan manusia Kerusakan ini terjadi atas Kehendak Allah SWT ya, Disebabkan oleh perbuatan Manusia ya. Padahal Allah tidak Menyukai kerusakan Jadi irada Allah Ada dua, irada syariah ya Dengan irada kauniyah Ya. Tayyip. kemudian cara menangani sihir ini ada yang pertama yaitu dengan cara ruqyah atau doa. Dan ini yang disyariatkan. Kemudian yang kedua dengan cara mengobati sihir dengan sihir dan ini yang diharamkan. Jadi kalau mengobati sihir dengan sihir itu diharamkan. Haram tidak boleh dilakukan. Ya. Jadi ada orang terkena sihir lokasi nanti di Mas Sandro. Diobati juga dengan sihir. Itu tidak boleh haram hukumnya. Kemudian misalnya eh, Sandro itu melihat oh, ternyata lumpur aja. Berarti dia juga mengobati dengan sihir. Mungkin dia bisa apa namanya informasi dari jinnya, kadang-kadang jinnya yang sedangkan jin yang ada pada dia kecil. Ya Jadi haram hukumnya mengobati sihir dengan sihir. Yang disyariatkan itu dengan cara meruqyah. Dengan cara meruqyah membacakan doa-doa yang bersumber dari Al-Qur'an maupun hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan hukum penyihir ini itu dibunuh di dalam Islam. Ya. Dan itu yang diberlakukan oleh Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. baik yang ketujuh jadi sihir ini paling banyak juga terjadi di masyarakat kita di sekitar kita anutan ngaga kemudian dia nepake sipakena ya kadang yang itulah syumul maksiat buruknya maksiat itu akan terbawa-bawa akan selalu terbawa misalnya mau loh ya. dia punya dia nakal dan dia banyak baca bacanya ya mereka baca bacanya ketika terjadi dia sedang sini sudah bertobat tobat nih ketika ada yang misalnya mengganggu langsung iron apa ngupuk kok pak kamu beruntung karena saya sudah bertobat Sandinya Riolo, ya, dia sebutkan ke, apa namanya kenakalan-kenakalan yang kenakalan, baca-bacanya dan seterusnya. Nah, itulah syukur masih. Terkadang kita akan terbawa ke situ, ingin kembali ke masa itu. Sama dengan kita yang sebelumnya hobi dengarkan musik. Di antara syukur maksiatnya, kalau kita dengar lagu-lagu nostalgia, kita akan kembali ke situ, seperti muraja kembali. Itu syukur maksiat pengaruh maksiat ya misalnya orang yang berpacaran sebelum menikah syu'mul maksiatnya kalau ketemu dengan mantannya yang ngeras teringat lagi maksiat maksiat yang pernah itu syu'mul maksiat makanya kita berusaha bagaimana tidak memulai maksiat itu karena itu akan terulang nanti Syaitan akan mudah untuk membuat kita muraja ah, mengembalikan ingatan dan memori kita pada maksiat dan kita merindukan itu keburukan maksiat yang kita lakukan sama dengan sihirin Anu tengaga ya kembali lagi kalau dia bisa menguasai dirinya dengan pertolongan Allah di sini aja, aja astagfirullah ya, misalnya sudah taubat tapi terkadang nampak aksi pakainya ya seolah-olah ada pembolehan untuk dia melakukan hal-hal yang diharamkan oleh Allah pada kondisi tertentu hati-hati ini. -hati jadi semua yang mana-mana yang sudah diterima itu baca-baca yang memang adalah kesyirikan itu dibuang. Masuk waktu. Ya. Hah? Belum. Baik, kita lanjut. As-samin yang kedelapan. Jadi ini poin pentingnya nomor 7 ini itu yang biasa baca-baca yang biasa diterima itu kita orang Bugis. Ya, Kemudian yang kedelapan, muzaharatul musyrikina, menolong, membantu orang-orang musyrik wa muawanatuhum dan membantu mereka. Alal muslimina atas orang-orang Islam. Maksudnya membantu untuk menyerang ataukah memerangi orang Islam. Ya, wa dalilu qauluhu ta'ala dan dalilnya adalah firman Allah Subhanahu wa ta'ala ya, bahwa itu adalah bentuk kekufuran wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum innallaha la yahdil qaumaz zalimin ya ini salah terjemahannya ini secara ijma bukan ya jadi wa man yatawall lambaran siapa yatawallahum ya mengambil mereka sebagai teman setia wali atau pelindung atau pemimpin di antara mereka di antara orang-orang kafir fa innahu minhum maka sesungguhnya dia itu sudah termasuk di antara mereka jadi siapa yang menolong membantu menjadi teman setia untuk kemudian memerangi orang Islam karena dia bergabung dengan pasukan atau kelompok orang-orang kafir maka hukumnya dia sudah mengikut kepada orang kafir itu. Inna Allah la yahdil qawmaz zalimin Sungguhnya Allah tidak ya, memberikan petunjuk kepada orang-orang yang zalim Jadi termasuk golongan mereka ya, Ini di, misalnya ya, Misalnya fakta yang disebutkan bahawa ternyata Tentara Israel itu bukan hanya orang-orang Israel Tapi sebagainya ada juga orang Arab Ya, karena ini termasuk, misalnya, tugas negara, sehingga mereka memerangi orang Islam. Itu masuk di sini. Setidaknya ada tiga bentuk orang-orang yang membantu orang-orang kafir untuk memerangi orang Islam. Yang pertama, mereka membantu orang kafir memerangi orang Islam ya ma mahabbati ma hum min al-kufr ya sedangkan dia senang terhadap jadi dia muslim mengaku tapi dia senang terhadap praktik-praktik orang-orang kafir atau orang-orang musyrik sehingga mereka membantu untuk mem apa namanya memerangi orang Islam. Ya. Maka ini termasuk kekufuran. Atau paling tidak dia melakukan dosa yang sangat besar. Kemudian yang kedua, membantu orang-orang kafir memerangi orang Islam dia juga karena benci kepada orang Islam. Wa hum yakrahunahu ala zalika bisababi iqamatihi Dan mereka orang-orang kafir juga benci terhadap mereka karena bergabung bersama dengan mereka orang-orang kafir. Jadi barang siapa yang membantu orang kafir, membantu untuk merangi orang Islam, maka ancamannya adalah ya, kekafiran. Jadi kalau misalnya ya, orang dipaksa kalau kalau dia tidak melakukan maka dia diusir, harusnya dia memang meninggalkan negeri itu, negeri yang kafir itu. Karena ancamannya juga besar kalau orang-orang yang mengkhawatirkan akidahnya lalu kemudian dia tidak hijrah, maka itu ancamannya besar. Allah mengatakan, ya alam takun ardullahi wasi'atu hajiru fiha. Kenapa tidak hijrah? Negeri Allah ini luas, Ya. Ya, biasanya kalau kita ini orang-orang yang membantu untuk, tapi bukan orang kafir yang biasa yang dibantu, orang-orang ya, pelaku bid'ah, ya membantu untuk melenyapkan akidah akidah sunnah atau orang-orang yang menegakkan sunnah karena perbedaan pandangan dalam beragama. Itu yang biasanya terjadi, tapi yang dimaksud dalam pembahasan kita ini adalah membantu orang kafir untuk memerangi orang Islam. Ya, barang siapa yang bergabung dalam barisan orang kafir, fa innahu minhum. Maka Allah Subhanahu wa taala telah menghukumi mereka itu masuk dalam kelompok orang-orang kafir. Tay Kemudian poin yang kesembilan <suiberatını> Man i'taqada siapa yang meyakini anna ba'dhan nasi bahwa sesungguhnya sebagian manusia la yajibu alaihi ittiba'un nabiy. Tidak wajib atasnya mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini banyak di antara akidah-akidah kita. Akidah-akidah yang salah di antara orang-orang Bugis. Jadi dia meyakini ada tahapan atau tingkatan tertentu dari orang-orang ini di mana tidak ada lagi kewajiban dia untuk mengikuti nabi langsung ya, langsung ke Allah taala tidak melalui nabi sallallahu alaihi wasallam ada keyakinan begitu ada tarekat yang seperti ini ya kemudian dia menghinakan apa yang kita lakukan kedek mau ke mau ya langsung ke Allah taala wa annahu yas'ahu alkhuruj dan dia meyakini bahwa boleh baginya keluar ansyariatihi sallallahu alaihi wasallam dari syariatnya nabi. Dia meyakini ya dia ni wajikak sempat aja. Ya. Tidak wajib puasa, tidak wajib salat karena dia sudah sampai pada tahap tertentu. Dan dia mengambil agama bukan melalui nabi sallallahu alaihi wasallam tapi langsung kepada Allah Taala. Itu akidah dan keyakinannya. Kama wasi al khadir al khuruj. Dia meyakini sebagaimana bolehnya ya Khadir yang kita biasa kenal Khadir itu keluar dari syariatnya Nabi Musa alaihi salam siapa yang meyakini bolehnya keluar sebagaimana Khadir keluar dari syariatnya Nabi Musa maka dia kafir kita harus tahu bahawa Khadir itu melakukan perintah Allah Subhanahu wa ta taala dan bukan dia keluar tapi dia memiliki syariat yang berbeda dan kita tahu bagaimana syariat agama itu satu tapi syariat yang yang berbeda. Kalau sekarang tidak tidak ada yang bisa keluar dari syariatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini kebanyakannya kita biasa kita dengar itu bahwa ya di nenek wajiki kak sempajang karena sudah sampai pada level tertentu ini masuk dalam pembahasan ini atau orang-orang yang biasa berguru Nasang itu gurumu masuk panjang mobil deh. Oh ya guruku dia nasang panjang <laughs> Karena dia sudah sampai pada level tertentu. Ya, dia sebutkan kelebihan kelebihan guru misalnya berjalan di atas air. Ya. Dan ini termasuk orang-orang yang meyakini itu wali wali apa namanya majdu atau majdu yang penampilannya gila tidak menjalankan syariat, tidak salat, rokok, tidak pakai baju. Dan dia meyakini bahawa dia sudah sampai pada level tertentu sehingga tidak ada lagi yang wajib bagi. Ini bahaya ini. Dan banyak di antara kita ikut-ikutan. Ya. Wali inilah wali itulah. Wali itu adalah orang yang dekat dengan Allah menjalankan syariat Allah. Ya. Kalau pengamalan agama itu semakin diamalkan, semakin orang itu memiliki penampilan yang baik, semakin memiliki akhlak yang baik, semakin memiliki ibadah yang pendekatan diri kepada Allah. Ya. Bagaimana kita mendefinisikan orang yang kemudian memiliki penampilan dan melakukan perbuatan-perbuatan fasik, kemudian kita menganggap itu mereka adalah wali? Jadi hati-hati meyakini bahwa ada orang-orang tertentu yang boleh baginya meninggalkan syariat. Boleh baginya untuk melakukan hal-hal yang diharamkan oleh Allah karena sudah sampai pada tingkatan tertentu itu justru adalah kekafiran. Fahwa kafir, maka sesungguhnya dia kafir. Tadi, dan kita perhatikan orang yang keluar dari syariat Allah ini ada dua jenis. Yang pertama keluar secara keseluruhan dan menghalalkan itu, maka ini kafir. Ada yang kedua keluar dari syariat Allah, tapi dia tidak sampai menghalalkan. Dia cuma mengikuti hawa nafsunya. Maka ini tidak kafir, akan tetapi dia sedang melakukan dosa yang sangat besar. Ya. Karena orang-orang yang melakukan maksiat itu sebenarnya sudah keluar dari syariat Allah Subhanahu wa taala. Misalnya nikah syariatkan, dia berzina. Tapi dia tidak menganggap itu halal. Dia tetap meyakini bahwa ini dosa besar. Ya, dia berdosa karena dia telah keluar tapi tidak menghalalkan. Dia telah melakukan dosa yang yang besar. Masuk waktu. Insyaallah kita lanjut nanti sedikit setelah salat subuh yaitu poin yang ke-10. Baik. Ya sebenarnya di antara sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu kita tidur dulu sejenak sebelum waktu subuh. Jadi tidurnya Nabi sallallahu alaihi wasallam itu ada tiga Pertama qailulah, yang kedua setelah salat Isya, yang ketiga Setelah Qiyamul Lail Sebelum salat subuh Kita tidur sedikit Jadi itu diantara Tapi karena waktu sudah sempit Ya Tapi insyaallah kita lanjutkan sebentar subhanakallah Wa la ilaha illallah astaghfirullah wa atubu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Subhanahu wa taala dan jangan kalian melakukan kesyirikan.